Ukholo lwami ndonyuka nalo, ndilubambe ngezandla, ndiyongena nalo ekhabhathini. Ukholo lwami ndonyuka nalo, ukholo lwami nyuka nalo, nkamfu ngezandla, ndiyongena nalo ekhaya. Noba kunzima, noba kuyenyuka, ngezandla ngena nalo thwa ekhabhathini. Noba kunzima, noba kunzima, noba kuyenyuka, kodwa ukholo lwam ndiyongena nalo ekhabhathini. Asho amagqobho aqaqalaka, asho amagqobho aqaqalaka. Ukholo lwam nyuka nalo, ndilubambe ngezandla, ndiyongena nalo ekhabhathini. Noba kunzima, noba tutsu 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 tutsu, atsho amagqobhoka. Ndiyakuxelela qakalake mna, ibingengomngcwabo wosana lo ndisuka ku, ibingengokholo lwami ndonyuka nalo, ndilubambe ezandla, ndilithi nkamfu, ndiyongena nalo ekhabhathini. Imfene yakho uyishiye nabani ke ngoku tata? Namatyala la mangaka uwenzileyo uzawashiya nabani? Thetha ngantoni ngoku? Uthetha ngantoni? Thathakatha ngo? Xhakalaka. Thathakatha xhakalaka mna. Mna ndihamba noYesu mamntana mna. Uyandazi mna. Uyandazi, uyandazi pha. Kuthe bandiphakamisa izandla pha laa mfundo masicimele. Ndaphakamisa ndedwa qakala kokholola. Ndasindiswa mna qakala ke mna. Usindiswa ngamatyala lana akho, ngawo la kusindisayo. Xolelana. Wena into ongayifuni uba ndiye ezulwini. Bethilo pha umfundisi wathi onke amadoda angondliyo, wathi uThixo uyawaxolela. Wathi noba utshaya intsango qhakalakhe, uThixo uYesu uyakusindisa. Wathi laa mfundisi qhakalakhe kum, wathi noba unegambutsi esimdaka, uThixo uyakubamba, uThixo akusondeze angene nawe ekhabhathini. Ngoku ijelasi yantoni? Kangatsho ke aba anemfene uyawasindisa. Andikhumbuli ke mna ke eyibala ke. Qhakalakhe yeke ninemfene mntana ndithi abantu bathi ndinemfene nyhani, bathi ndinemfene abantu. Kanti Uzomambanisa. Andiva qhakalakhe. Kanti wena noThixo wakho lo uthetha ngaye ubukusindisile, ungotheni wena uzawungenwa naye ekhabhathini, abanye kungenwa nabo ezulwini? Kodwa laa ngoma ibicula nje laa ngoma uba nandilandela. Qhakalakhe, ndathakatha. Sukubuza kum. Huh? Umntu yinkosi ukuzazi, uzazi wena, phofu nam ndiyakwazi. Le mfene mntanam angayikhweli into endiyaziyo mna kuyixhentsa imfene. Oh, gibela imfene, gibela imfene, gibela imfene. Ezimani pha, gibela imfene. Ekhawuntini, gibela imfene, gibela imfene, gibela imfene, gibela imfene. Iyayazi laa ngoma leyo? I wonder ngoba usithi usindisiwe, imfene yona ngoku uyigibele nini? Xa ndiyotya.